¿cómo están? Espero estén súper bien y bienvenidos a una reunión más de Ictus en casa. Como pueden ver, esta es una reunión muy diferente a las que hemos hecho. Esta es una fogata. Y para dar comienzo, vamos a tener una lectura bíblica, que la podemos encontrar en Salmos 95. Y vamos a leer el versículo 1, 2 y 3. Venid, aclamemos alegremente a Jehová. Cantemos con júbilo a la roca de nuestra salvación. Lleguemos ante su presencia con alabanzas. Aclamémosle con cánticos. Porque Jehová es Dios grande y Rey grande sobre todos los dioses. Y el 6 y 7 dicen: Venid, adoremos y postrémonos. Arrodillémonos delante de Jehová nuestro Hacedor. Porque Él es nuestro Dios, nosotros el pueblo de su prado y ovejas de su mano. Y este himno, pueda que lo conozcan, se llama He decidido seguir a Cristo. Si ustedes se lo saben, cántenlo conmigo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja la he dejado. La vida vieja la he dejado. La vida vieja la he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Como miembro de la compañía Héroes Ictus, prometo usar diariamente la fe de Abraham, la valentía de Esther, la perseverancia de José, la responsabilidad de Ruth, la obediencia de Noé, la esperanza de Débora y el valor de David. En el nombre de Dios y a favor de mi prójimo, yo prometo que así será. 1, 2, 3. Vamos a mandar un flechazo. Así que vamos a poner la posición de la flecha para antes de mandar el flechazo. Oremos. Señor, gracias te damos por un día más de vida que nos has dado. Gracias porque tú eres muy bueno con nosotros y siempre provees cada necesidad. Te pedimos que nos puedas ayudar en una reunión más y en esta linda fogata que tú nos puedas llenar de sabiduría. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Esta historia ocurrió en Haití. Es parte de una isla al lado de República Dominicana. En ese país vivía un hombre llamado Oresti. Tenía una esposa muy linda y dos hermosas hijas, Rosa y Tifán. Rosa se había casado y tenía un bebé. Tifán tan solo era una niña que amaba mucho a su papá. Tenía mucha confianza en él y lo respetaba. El padre de Tifán era un brujo. Hacía y vendía amuletos porque según la creencia, al usar uno de estos amuletos, los espíritus cuidaban a las personas. La gente iba a la casa de Oresti con la esperanza de recibir sanidad, un consejo y un hechizo. Un día llegaron al país un grupo de misioneros. Habían llegado para predicar sobre el amor de Dios y su Hijo Jesús. Un joven llamado Víctor recibió a Jesús como su Salvador y dejó los amuletos, hechizos y rezos que hacían los dioses. En el pueblo todos se asombraron, no podían creer que Víctor ahora era cristiano. Él comenzó a predicar sobre el amor de Dios y su Hijo. Por respeto a su padre, Tifán no escuchaba las historias de Víctor. Ella tenía miedo, sobre todo al ver el libro negro, la Biblia que siempre la cargaba Víctor. Sin embargo, Dios hace siempre la obra y la madre de Tifán aceptó a Jesús. El señor Oresti estaba furioso. Le preocupaba mucho sobre lo que dirían en el pueblo. La esposa de un brujo ahora es cristiana. ¡Qué vergüenza!, decía Oresti. Una mañana estaba lloviendo a cántaros y hubo derrumbes muy grandes. Entre ellos, la montaña cerca de la casa del brujo, que cayó sobre la misma, matando a la madre.
Tifán estaba herida. Sin preguntarle nada a Oresti, se la llevaron a la misión. La atendieron los misioneros. Después que pasó la tormenta, Tifán regresó a su casa, pero Dios había tocado su corazón y ahora era cristiana. Al llegar a su casa, se lo comentó a su hermana y a su padre. El padre estaba furioso, pero Tifán tenía mucha confianza en Dios y no tenía miedo a lo que su padre podría hacerle. Ese mismo día se dio cuenta que el hijo de su hermana Rosa estaba muy mal de salud. Le habló a Rosa diciendo que en la misión podrían atender al bebé. Al comienzo Rosa se puso resistencia, pero luego una noche, siendo aún muy madrugada, Rosa salió a escondidas para llevar al bebé a la misión. Atendieron muy bien al bebé y este se sanó y recuperó rápidamente. Rosa a la semana regresó a la casa y le comentó a Tifán que ahora ella también era cristiana. Cuando el señor Oresti lo escuchó, se puso muy furioso. Y lo peor de todo para él fue cuando se informó que Víctor llegaría al pueblo de ellos a construir un templo. Eso sí lo puso muy enojado, así que pidió a los espíritus destruir el templo. No se daba cuenta que peleaba con un dios grande, fuerte y poderoso. Pensó que los dioses le estaban pidiendo que él mismo destruyera el templo. Una noche se fue con una antorcha dispuesto a incendiar el templo, pero en el preciso momento en que lo hacía, una voz le dijo: Oresti, el Señor Jesús me ha mandado a decirte cuánto te ama. El señor Oresti quedó asombrado y cayó de rodillas diciendo: pero Víctor, ¿usted cree que su Dios aún me quiera y me perdone? Yo soy malo y he hecho cosas muy malas. Víctor le respondió que sí, que Dios lo amaba. Así que en ese mismo momento, él entregó su vida a Cristo y como testimonio mandó a quemar todos los altares que había hecho para sus espíritus. Quemó todos los amuletos y luego el amuleto que él cargaba se lo envió a los misioneros como prueba de su conversión. Niños y niñas, solo Dios puede cambiar nuestras vidas, así como Él cambió la vida de Oresti y su familia. Solo Él puede cambiar tu vida. Y así como se arriesgaron esos misioneros, hay un montón de misioneros en el mundo arriesgándose para que puedan conocer a Jesús como su único y verdadero Salvador. En esta ocasión vamos a orar por el trabajo que ellos hacen. Vamos a orar para que el Espíritu de Dios obre en esos lugares y hayan más personas que conozcan a Cristo como su único y verdadero Salvador. Así que coloquemos nuestras manos y oremos. Señor, gracias te damos porque tú eres muy bueno con todos nosotros. En esta ocasión te estamos pidiendo por los misioneros, Padre. Te estamos pidiendo por ellos para que tú puedas ayudarles y bendecirlos siempre. Ayúdales en esos lugares en donde ellos están. Provéeles todo lo que ellos necesiten y que nunca les haga falta nada, Padre. Te pedimos que siempre los protejas con tu amor infinito y tu misericordia, Señor. Todo te lo dejamos en tus manos. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Digno es el Cordero Santo, Santo, Santo es Él. Levantamos nuestra alabanza al que en el trono está. Santo, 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 Dios Todopoderoso, quien fue, quien es y quien vendrá. La creación hoy canta y damos gloria a Él. Tú eres digno por siempre y siempre. Y bien, niños, esto ha sido todo por esta reunión. Espero les haya gustado esta hermosa fogata que hemos hecho y con estos hermosos cantos. Así que espero verlos en el próximo video y que Dios los bendiga.